أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн, Аллагь буюрса, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сыйлы асгьабаларындан 61-нчи асгьаба. О да дюр Муаз бин Жабал, Жабалны уланы Муаз, оьзюгер Аллагь рази болсун. Паравуллар муну таныма тарыкъ. Неге тюгюл эсе, гетген жума къадибиз шо асгьабаны гьакъындан хабарлады. Бугъар къара дагъы къыйышып гелеген. О саялы бу да бир аламат. Бу асгьаба, гёресен, уллу асгьаба, бек сыйлы асгьабаланы арасындан сыйлысы. О саялы башлап жума межитге барып бу, онда жума межитде бар халкъны айланып, онда бир гесек хабарларын англап, гьали бизге къалгъан яшавун билдирмеге гелген. Гёремисиз бу ишни? 61-нчи асгьаба. Муаз бин Жабал. Иншааллагь, бу асгьабалар тавлардан авур гелеген Аллагьны янында шолай асгьабалардыр. Къуранны жыйгъанлардан, Къуранны язгъанлардан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «أعلم أمتي بالحلال والحرام معاذ بن جبل». Мени умматымда лап да, лап да бек билеген адам, гьалалны да, гьарамны да айырып, шо Муаз деген. О билмек деп айтагъан зат, ай, шончакъы да шекли затдан сакъ болмакъ болгъан алайса мунда билеген адамны. «اتق المحارم تكن أعبد الناس» деген. Гьарам затлардан къоркъ, ай, сакъ бол, лап да бек Аллагьгъа къуллукъ этеген адам боласан деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. 100 керен гьажгъа барсанг да, айда дёрт керен Къуран айландырсанг да, Аллагь буюргъан затлагъа багъып къаршы турсанг, Пайхаммарны суннат ёлуна къаршы турсанг, бир-бир ишлерде о сени ибадатынгны Аллагьны алдында веси ёкъ. О саялы Аллагь гери ургъан затлардан бек сакъ болмагъа тийишли бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню ахыр оьмюрюнде шу Муаз бин Жабалны ёлгъа сала туруп, савбол этген. Къолун йибермей, «Дагъы биз гёрюнмейбиздир, гьей Муаз, дагъы биз гёрюнмейбиздир», — дей туруп, ай, шогъар билдирген Муаз булан дагъы ёлукъмайгъанын. Иншааллагь, неге шончакъы да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны къолун исси кюйде тутуп, ахырынчы гезик айрылагъанын айрылып болмай, ёлгъа сала, Пайхаммар ону бир ерге йибере болгъан. Динни яймагъа, динни уьйретмеге адамлагъа. Неге шончакъы да Пайхаммар айрылып болмай узакъ къалгъан шону булан? Бу асгьабаны биз арив танысакъ билербиз. لما أشرقت جزيرة العرب بنور الهدى والحق. Арапланы топуракъларына Аллагьны тюз ёлуну нуру яйылгъан заманда, герти зат яйылгъан заманда, шо вакъти шу Муаз, Мадина агьлу оьзю, Ясриби деп айта Мадина агьлугъа, жагьил яш болгъан. Тек жагьиллени арасында оьзюгер тенг гелеген айрыча иттилиги булан бир уллу адам йимик. وقوة العارضة. Гьар затны, гьар затгъа баян болмай туруп, гьар затны баян этмей туруп, бирев айтгъан затгъа багъып, терсине, терс затны этип, олай заты болмагъан. Шу бир уллу адам йимик, оьзюню гьакъылы булан ойлашып, терен кюйде. وعلو الهمة, бек оьзюню къасты да уллу эди деп айта. Ай, этме сюеген затлары, пайдалы болма сюеген негетлери, Аллагьны янына алма сюеген, салгъан цели уллу эди деп айта. وكان إلى ذلك قسيما وسيما أكحل العين деп айта. Дагъы да булай арив гёрюнюшю бар, исбатлы адам болгъан. Гьеч ону арив гёрюнюшю де жагьилликге, къатынгишилеге багъып, башгъа ёллагъа багъып бакъдырмагъан. براق الثنايا деп айта. Бир тюклери де оьзюню бир тегиш ятгъан тюк болмагъан, бир бурулгъан бир тюк болгъан. Авзундагъы тишлери аппакъ болгъан деп айта. Шунчагъа да бу тишлерини тазалыгъына гьайын эте болгъан. Барракъ деп айта, бир шавла берме турагъан кюйде. يملأ عين مجتليه ويملك عليه فؤاده. Оьзюгер къарагъан адам шу Муазгъа деп айта, гёзлерин айырып болмай, шо къарап турагъан кюйдеги улан эди деп айта Муаз. Гёресен, булай арив уланлар кёп къатынгишилерде бола илинеген, о якъгъа багъып гетме сюйсе, гёресен, бу адам улан 18 йыл да битмеген вакътисинде бусурман болгъан, нечик таза тургъан. Къарагъан адам аривлугъуна къарайгъандан къайры, олар шу арив деп къарагъандан къайры, шону сюймеклиги юрекде тола эди деп айта. Аллагьу Таала салгъан шуну тазалыгъына гёре нуру болгъан. Оьзю бусурман болгъан Мусъаб бин Умайр. Ону гьакъындан кёп хабарлагъанбыз. Шо биринчи Мадинагъа гелген асгьабадан таба бусурман болгъан. وفي ليلة العقبة, къачан Пайхаммар булан ёлукъгъан десенг, Акъаба гечесинде Мадинадан бусурманлар Маккагъа барып, Пайхаммаргъа ёлукъма барып, шонда 72 адам жыйылып, шулай бусурман болуп, Мадинада биринчилей Пайхаммар булан ёлукъма баргъан, шонда Пайхаммаргъа къол бергенлени бирисидир, радияллагьу ангьу, Муаз бин Жабал. Оланы гьакъындан да Аллагьу Таала Къуран аятлар тюшюрген, Аллагь рази болду Пайхаммаргъа шо гюн байат этип къол бергенлеге деп, Аллагьны янындан разилик де билдиринди. Шолай тарих яшавгъа Муаз бин Жабални аты къалды. Гьали бу Маккадан Мадинагъа къайтгъан заманда, حتى كون هو, шу Муаз да, дагъы да оьзюню бир нече ёлдашлары да оьзюгер тенглик этеген не этме башлады? Биринчи иши لكسر الأوثان. Ханчланы сындырма башлады. Юртда урулар гирме башлай буса биревге, а булар буса ханчланы сындырма башлады. Муна гьана биринчи этме башлагъан иши. О да рагьат зат тюгюл, къардашлар. Ханчны сындырмакъ о уллу душманлыкъ. Гьали биревню машинин ялатып къойгъан рагьат, ханчын сындырып къойгъунчагъа. Ханч о къуллукъ этеген заты оланы. Аллагьыбыз деп, аявлап, сыйлап, жаныбыз къурбан болсун деп турагъан зат. Бу рагьат ишни этмеген бу. Муна шулай къыйынлыкъланы боюнуна алып, муна шу жагьил яшлар Аллагь учун башлагъан иши биринчи шу болгъан. Неге тюгюл эсе, яман затланы, гьали масала, бир ерге чачамысан, башлап шондагъы бары тегенекни сагъа тайдырасан. Шо тегенеклер бар ерде чачып, гененип болмайсан бир затда. Шо кюйде даъват этип де болмайсан. Яман затлар бар ерде, яман адамлар бар ерде. وانتزاعها من بيوت المشركين, шо капирлени уьйлеринден гирип-гирип яшыртгъын чыгъарып ташлай болгъан, сындырып, гьатта деп айтып, бирлерин ачыкъдан этеди, бирлерин яшыртгъын этеди. Шулар шу этеген затларындан, бир гьаракаларындан бир уллу гиши, бек оьзюгер ханчы аявлу, шо адам бусурман болду деп айта, Амру бин Жамугь. Ону гьакъындан биз алда охугъан эдик. 76-нчы бетде. Гьали биз 512-нчи бетдебиз. 76-нчы бетде Амру бин Жамугь деген асгьаба. Оьзюню асакъ таягъы булан женнетге гирме, асакълай туруп, женнетге гирме сюйдю деген хабарны охугъан эдик бир вакъти. Давгъа гирип гетди асакълайгъан кюйде деп. Шонда шагьит болуп оьлдю деп. Ону ханчын сындыргъан кюйюн хабарлай бир башлап. Гьали муну этген ишлерин. Амру бин Жамугь деген гиши Мадинада. Мадинадагъы Бани Саламат деген къавумну лап да абурларындан бириси эди деп айта. Оьзюгер ханч тутгъан эди, багьалы агъачдан, абурлар, сыйлар этеген кюйде. وكان شيخ بني سلمة يعنى بصنمه هذا أشد العناية. Дарайдан гьар гюн уьстюне тюшюп, арив мисклер де севюп тура болгъан шо ханчгъа. Алдагъы гюн бир абурлу адам булан ёлукъгъан эдим. Мен бир де мискни къолламайман дей эди. Киринип тураман, арив ийисни къолламайман дей эди. Арив ийисни къолламакъ Пайхаммарны суннатындандыр, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Валлагь, Пайхаммарны суннаты деп негет этсенг, шогъар зувап бола. Арив ийисге берилген акъча зая тюгюлдюр деген. Исрафгъа саналмай деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Дюньядан мен уьч затны бек сюйдюм», — деген. Уьч затны бек сюйдюм. Бириси арив ийис. Неге, малайиклер сюе арив ийисни. Самусакъ ашасанг, согъан ашасанг, межитге де гелмесин деген. Малайиклер де сюймей. Инсанлар да сюймей. Экинчиси, яхшы къатын, къатын гишини яхшысы озокъда. Уьчюнчюсю, лап да мен кёп сюеген зат шу дюньядан деген. Не деген? Ас-салат деген, намаз деген, гёзлеримни ярыгъы, юрегимни сююнчю деген. Лап кёп сюеген зат намаз. Къалгъан зат бариси де ончакъы Пайхаммарны гёзюнде абуру ёкъ эди. Гёресен, арив ийис болмакъ бусурман адамда сюннет. Къызгъанмагъыз арив ийислени сепмеге. Дагъы да Пайхаммарны билей суннат бола, мискни сюртеген заманда шу ич ягъына сюртмеге, шону да билигиз. Кёбюсю адам шу уьстюне сюрте. Къолун бере, шулай къолун бере, тюгюлмю бары да? Шунда сюрте. Сюннет бола ич ягъына сюртмеге. Оьзюгюз ойлашып да къарагъыз. Гьали биревню къолун алагъанны биз биле алабызмы, биле алабызмы? Биле аласан, тюгюлмю? Шу къол тийген заманда, шу балики арив ийислер сепмеймиз де, нечик де сенден сама арив ийислер бара. Ва, арив ийиси бар экен, мен де сюртейим деп, амай чыгъып, Пайхаммарны суннаты яйылма бола. О бир гьикматы, мен гьали оьзюм булай ойлашып айтагъан. Тек суннат муна шулай бермеге къолларынгны. Гертиден де, биревню къолун алсанг, арив ийис гелсе, арив гьал геле. Иржаймакъ арив зат йимик, арив ийис де арив зат. Яман ийис бар ерден адам къача, тайма сюе. О саялы булар ханчлары пайдасыз затлар чы, ханчлары капирлени. Дагъы болмагъанда шу ийисинден сама пайдалана эдир булар. О саялы айрылып болмай болгъан шолардан. Ханчны бир пайдасы да ёкъ чу. Арив ийис севюп тура болгъан, оьзлер де билмеген кюйде бара. Асил дарайдан да. فقام الفتيان الصغار إلى صنمه. Шу жагьил яшлар, Муаз бин Жабал банда къургъан оьзюгер, шо ишни бойнуна алгъан. Къарангы гечелерде къурдашлары булан шо Бани Саламаны уьйлерини артындан таба алып шо ханчларын гирип, алда булай бегилме де бегилмей эди эшикге. Шонда бир татавул болгъан. Татавулгъа ташлай болгъан. О татавул баягъы чирик затлар, гьайванланы ичи, гьар затлар ташланагъан ер болгъан. Шонда алып барып, шонча арив абурлайгъан ханчларын ташлай. Эртен болгъан заманда ханч баягъы арив ийислер севюп, къуллукъ этме гире ханчгъа о гиши Амру бин Жамугь, оьзюгер Аллагь рази болсун, о асгьаба да болду, Аллагьгъа да инанды ахырда. Къараса, ёкъ ханчы. Излеп къарай, о якъгъа, бу якъгъа гетип алгъанмы экен, тас болуп алгъанмы? Уьйлени артында татавулгъа ташлангъан. Чирикге батгъан ханчы. Бу къабынып айлана: «ويلكم من عدا على إلهنا». Адарши болсун. Балагь, ким этип къойгъан бу ишни бизин ханчыбызгъа бу гече деп, алып шону чыгъарып, жувма да жувуп, тазалап, дагъыдан-дагъы арив ийислер де севюп, къайтып ерине шо уьйге салгъан. وقال له, огъар айтгъан: «أي مناة», — деген. Эй, ханчына айта, Аллагь иннип айтагъанда йимик. Манат ханчны аты болгъан. «والله لو أني أعلم من صنع بك هذا لأخزيته». Аллагь гьакъ учун ант этемен. Шуну сагъа ким этгенин мен биле болгъан эдим буса, мен шону адамны дагъыдан-дагъы эсге гетирер эдим деген. Ай, шондан да бузукъ ерге ташлап. فلما أمسى الشيخ, къайтара бу шайх, уллу гиши, ахшам болгъан заманда, юхлама да юхлагъанда, تسلل الفتية, къайтарып шо баягъы жагьил уланлар енгилмей, шо ханчгъа, ёкъ чу ташлангъан ерде, къайтып бара. Шо алдагъы гече этген затны бирдагъы эте. Шолай излей туруп, къайтып шонда бара къарай, къайтарып шо къуюда ханчы. فأخرجه, къайтып чыгъарып, жувуп, тазалап, арив ийис севюп, وتوعد من عدوا عليه أشد الوعيد. Булай адамлагъа билдире. Мени ханчымны къоймайгъан адам бар, дей. Мен гьали билдиремен, дей. Шогъар дагъы ким узатылса, кимни къолу тийсе, мунагьына ахыры шулай болажакъ. Къоркъув берди адам арасында. فلما تكرر ذلك منهم استخرجه من حيث ألقوه. Олардан бу бир-эки керен болмады. Нече керен этсе де, о яшлар къоркъмай, этегенин этип тура. Къайтарып, къайтарып чыгъарып, жувду деп айта. Тазалады бу гезикде. ثم جاء بسيفه, сонг оьзюню къылычын алып, Амру бин Жамугь алып, тёшюне ханчны илди деп айта. وقال, о ханчгъа айтды: والله, Аллагь гьакъ учун, деди, إني ما أعلم من يفعل بك هذا الذي ترى. Сагъа, сен гёресен шу этип турагъанланы, оьзюнг гёрюп турасан чы. Мен билмеймен ким этегенин, сен билесен. Муна хынжалда, فإن كان فيك خير, эгер сенде гьеч яхшылыкъ бар буса, пайда бар буса, гьей Манат, فادفع عن نفسك, сен Аллагьсан чы, оьзю оьзюнгню якъла деп айта. Сакъла. وهذا السيف معك, муна гьана къылыч да сагъа, дей. فلما أمسى الشيخ ونام. Гече болгъан заманда къайтып юхлады бу жагьил яшлар. Баягъы ханчны хынжалы бар илинген. Хынжалын алып тамагъындагъы, وربطوه بعنق كلب ميت وألقوهما في حفرة من تلك الحفر. Хынжалын да къошуп, ханчын да къошуп, бир итге байлады деп айта. Итни бойнуна байлап, хынжалын да. Къара, ханчны бойнуна хынжалны мысгъыллап, итни бойнуна байлады тамагъына. О да оьлген ит. Ташлады къайтарып ханчны шо къуюгъа. فلما أصبح الشيخ, эртен болса, ёкъ къайтарып ханчы. في طلب صنمه حتى وجده ملقا بين الأقذار, къайтарып шолай чирикликъаны арасында итге де байлангъан гьалда, оьлген бёттемен бакъгъан. Къарады, бираз гьакъыл ойлашма башлады инсан. Аллагь берген гьакъыл бар гьар адамгъа, гьар затны урушдуруп къарамагъа. وقال, айта: تالله, Аллагь гьакъ учун, дей, гьали экинчилей ант эте тура огъар. لو كنت إلها لم تكن أنت وكلب وسط بئر في قرن, деген. Эгер сен Аллагь болгъан бусанг, сен де къошулуп ит де булан бирче чирикликни ортасында болмас эдинг, деген. Шонда гьакъылы ачылып, ثم أسلم شيخ بني سلمة, бусурман болуп шо гиши дагъы арив кюйде динге де къайтды деп айта. Буланы алда хабарлагъан эдик, ону алда Амру бин Жамугь деп язсагъыз, алдынгъы хабары чыгъа, ону интересге къарама сюйсегиз. Муаз бин Жабал къурдаш болгъан болгъан бу гишини уланы булан. Бу гишини уланы бусурман болгъан болгъан. Оьзю де билмей болгъан. Уланы булан бирче этеген оюн болгъан о барысы да. Болса да гёресен, ахыры динге гелтирмеге болду. ولما قدم الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم. Гьали Пайхаммар оьзю Мадинагъа гелди. Бу алда баргъан эди Маккагъа. Мадинагъа гелген заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шу жагьил улан Муаз бин Жабал, салкъынлыкъ нечик адамдан айрылмай буса, даим Пайхаммарны янында турду. فأخذ عنه القرآن. Пайхаммардан Къуранны алды. Ислам динни шариат ёлларын уьйренди. Гьатта асгьабаланы арасында лап да бек Къуранны билегени бириси болду деп айта. Шариат ёлунда билеген. Гьали хабарлай Язид бин Къутайб муну гьакъындан башгъасы. دخلت مسجد حمص, дей. Химс Сириядагъы шагьарда, шонда гирдим деп айта Язид. Бир жагьил яш бар эди. جعد الشعر деп айта, шо тюклери бурма гелген. Эки янында кёп адам жыйылгъан. Гёремисен, жагьил яш буса да, Шарт тюгюл адам гъарп болмагъа. Адам биле буса, биле. Пайдаланма герек. Жагьил яш кёп янында адамлар да бар. فإذا تكلم, дей, шу яш сёйлейгенде, дей, Язид айта, كأنما يخرج من فيه نور ولؤلؤ. Авзундан бир нур, шу луълуълар чыгъагъанда йимик, жемчуглар чыгъагъанда йимик, шунча къадар татли, арив гёрюне эди. فقلت: من هذا؟ Мен сорадым, дей, кимдир бу яш деп. Шонда олтургъанлар айтды, дей, Муаз бин Жабал деп. Шолай айтагъаным, татли сёйлейген адам болгъан. Шу Муаз деп айтды, дей, олтургъанлар. Абу Муслим ал-Хавлани айта, рагьимагьуллагь, табиинлерден. Дамаскдагъы межитге гирдим, дей. Шонда бир гьалкъа бар эди. Гёремисиз, гьалкъа деп айта, шу жыйылгъан круггъа айта. Гьалкъа болмай, онда мюйюшде бириси таянса, онда бириси ятса. Гьалкъа бола муна шулай. Къачан да илму мажлислени эдеби гелген гьалкъа болгъан бу. Шонда бир гьалкъа бар эди. Шонда كهول, уллу адамлар бар эди. Асгьабаларындан Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва салламны. وإذا شاب فيهم أكحل العينين براق الثنايا. Шу уллу адамланы арасында бир жагьил яш бар эди деп айта. Арив гёзлери булан, гёк гёзлери йимик. Шавла береген акъ тишлери булан. كلما اختلفوا في شيء, бу уллулар, гьалкъа болгъан уллулар. А бу ерде жагьил яш да бар. Шоланы арасында. Шу уллулар бир затны гьакъындан масъала тюшюп, бираз англамай тура буса, шу жагьил яшгъа бурулуп бары да сорай эди: «Я Муаз, сен нечик гёресен?» — деп. Къырыйымдагъы адамгъа сорадым, дей. Кимдир шо яшгъа сорайгъан яш, кимдир айлангъанда сорайгъан? Олар айтды, дей, Муаз бин Жабал деп. Гёремисиз, асгьабаланы арасында уллу буса да оьмюрге, жагьил яшгъа бугъар тынглай болгъан, илмусу терен саялы. Озокъда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны мадрасасында тарбиялангъан уландыр гиччиден берли. وأخذ المعرفة, маърифа, Аллагьны танымакъны, шариатны билмекни аслусундан алгъан. Лап да яхшы муталим болду, лап да яхшы муаллимге деп айта. Лап уллу зат деп айта, оьзюгер Пайхаммар шагьат этмеклиги: «أعلم أمتي بالحلال والحرام معاذ بن جبل». Мени умматымдан гьалалны да, гьарамны да лап да бек билеген адам Муаз бин Жабал деп Пайхаммар айтмакълыгъы дей. Сонг да Муаз бин Жабал Къуранны жыйгъанлар, гьали минглер булан асгьаба бар эди. Алты адам болгъан Къуранны жыйгъан, гёгюнден билеген, шолардан Къуран аятланы алагъан. Неге, бир Къуран тюгюл эди чи дагъы жыйылгъан. Къуран язылмагъан эди Пайхаммарны заманында. Гьар ким оьзюню билеген Къуран аятлары, суралары бар эди. Лап да бек шоланы арасында памятине инамлы, шондан Къуранны алма ярайгъанлар, масала, шу алты адам болгъан жыйгъан. Алты адамны бириси Муаз бин Жабал. ولذا كان, о саялы асгьабалар сёйлесе, хабарласа, Муаз бин Жабалгъа барысы да абур этип, сый этип, шону илмусуна гёре гьюрмат эте эди деп айта. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар тапшургъан ишлеге къарайыкъ. Оьзюню сав заманында. Адамлар динге гирме башлагъан заманда, табун, табун болуп, кёп болуп, гьар ерден, гьар ерден бусурманлар гелме башлагъанда, дагъы бусурманлар гьажатлы болду янгы муаллимлеге, ислам динни уьйретеген учителлер кёп тарыкъ болду. فيعهد بخلافته على مكة, Маккагъа халифа этип салды Пайхаммар Аттаб бин Усайдны ва Муаз бин Жабалны да къойду деп айта. Пайхаммар неге Маккагъа халифа этип сала башгъа адамны? Оьзю къайдадыр Пайхаммар? Оьзю Мадинада. О саялы Маккада бир къарайгъан башчы болма тарыкъ. Аттаб бин Усайдны башчы этди, огъар ёлдашгъа Макка шагьаргъа къойду динни уьйретмеге, адамлагъа къалгъан затланы, Муаз бин Жабалны. ولما جاءت رسل ملوك اليمن. Йеменден пачалар, бусурман пачаланы элчилери гелген заманда Пайхаммаргъа, оьзлер бусурман болуп, оьзлени артындагъы халкъ да бусурман болгъан деп, шу Йемен халкъ. Олар тилей туруп, бизге динни уьйретеген адамны йибер деген заманда, шогъар Пайхаммар сайлады Муаз бин Жабалны деп айта. Маккагъа да уллу этген эди муну, Йеменге, башгъа ерге тарыкъ болгъанда, онда да йибере. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну ёлгъа сала туруп, Муаз бин Жабал тюеге минген, Пайхаммар оьзю юрюй туруп, узатды деп айта ёлун. Шу Муаздан айрылып болмай. Сонг васият этди Муазгъа: «Гьей Муаз, إنك عسى ألا تلقاني بعد عامي هذا». Сен умутсан бу йылдан сонг магъа ёлукъмай къалмагъа, деди. «ولعلك أن تمر بمسجدي وقبري». Сен умутсан мени межитимде юрюмеге, къабурума гелмеге, деген. Озокъда, гёресен, бу сыйлы асгьабалагъа Пайхаммардан айрылмагъа рагьатмы? Оьзлени напсындан да, ата-анасындан да, малындан да, агьлюлеринден де аявлу болгъан Пайхаммардан гьали шу гетегенни, ахырынчы гетемен деп айрылып алма рагьатмы? Гёресен, динни яймакъ нечик уллу зат экенин, нечик сыйлы зат экенин. Пайхаммарны янында турмакъдан эсе, динни яймакъны Пайхаммар шогъар алдын гёрдю. Гьали энни бар динни яй деп. О саялы динни яягъан адам, илму яягъан адам Маккада туруп яшагъынчагъа, Мадинада туруп ибадат этип тургъунчагъа межитде, бир намазынг 100 000 намазгъа тие буса да, динни яягъан адам, барып юртларыгъызда, шагьарларыгъызда динни яйыгъыз деп бизге шолай уьйретеди учителлерибиз. Сиз мунда этеген 100 000 намаздан эсе, сиз барып шу уьйренген затыгъызны халкъгъа яймакълыгъыгъыз, халкъгъа, адамлагъа англатмагъыз, англатагъаныгъыз артыкъ, дей эди. Асгьабалар Макка, Мадинада тургъан буса, мунда кёп зувап бола деп. Дин бизге геледими? Ойлашып къарагъыз. Маккада тура буса, гьар къылгъан намазы 100 000 болажакъ эди, шону булан оьзлер де оьлюп, гечинип битип къалажакъ эди. Тек олар гьали динни яймакълыгъы булан, бизге гелмек булан, къыямат гюн болгъунчагъа бусурманлар, шолардан таба уьйренгенлер, намаз къылагъанлар, Къуран охуп билегенлер, зувап бар гьалда барып тура о асгьабалагъа. Гёремисен, о саялы уллу бола динни яймакъ, илму бермек, уллу зат. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю кёп сюеген асгьабаларын, узукъларларын, ювукъларын къазаватгъа да йибере болгъан, динни яйма да йибере болгъан. О сёзлени эшитген заманда Муаз радияллагьу ангьу, озокъда, юрегинде сююв бар адам, арышынмай гьалда: «Гьа, яхшы, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам», — деп гетип боламы? Шу ерде гьинкъ этип Муаз радияллагьу ангьу Пайхаммардан айрылагъанына юреги ойлашып йылады деп айта. Муазгъа айтагъан насигьатын Пайхаммар, бу йылдан сонг биз дагъы ёлукъмай къалма болабыз деген сёзден англап, кёп бусурманлар да йылады дей. Гертиден де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан сёзлери герти болду деп айта. Шонча да арив гёзлери Муаз бин Жабал радияллагьу ангьу дагъы Пайхаммарны гёрмеге насип болмай деп айта. Шо гетгени булан гетди деп айта. Озокъда, Муаз бин Жабал Маккагъа, Йеменден къайтгъан заманда Мадинагъа Пайхаммарны гёрме болмай деп айта. Аллагьу Таала, озокъда, о сыйлы асгьабаланы юрегинден де, эсинден де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сураты да, гёрюнюшю де таймагъангъа шеклик ёкъ. Анас бин Маликни асгьабаны хабарын охудукъ алда шунда. Юз нече йыллар яшады, 102, 103 йыллар. Оьзю Пайхаммаргъа, оьзюгер 10 йыл болагъан вакътисинде Пайхаммаргъа къуллукъчу болуп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньядан гетди. 20 йыл болагъан Анас бин Малик оьзюгер 102 йыл битген заманында, шо вакътисинде айтды: «82 йылны узагъында бир гече яда бир гюн бошуна гетмей, — деп айта. — Яда эртен тулумда, яда гече юхлагъанда тюшюмде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гёрюп тюгюл эсе», — деди. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге насип этсин, я Аллагь. Булагъа нечик буса да, аз буса да ошамагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Озокъда, бизин йимик заиплагъа къыйын зат. Аллагьу Таала, я Аллагь, яхшы къуллар булан жыйылмакъ булан, яхшы адамлар арабызда болмакъ булан, шоланы баракатындан Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин де шолай гьаллагъа етишдирсин, я Аллагь. Шолай Муаз бин Жабал дагъы Пайхаммарны гёрмей деп айта. ولما ولي الخلافة عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Пайхаммардан сонг, Пайхаммар дюньядан гетип, Абубакар асгьаба да радияллагьу ангьу гетип, Умар асгьаба бусурманланы башын тутгъан заманда, أرسل معاذا إلى بني كلاب. Муаз асгьабаны Бани Килаб деген бир къавумгъа башчы этип йиберди. Шолагъа давлардан, къазаватлардан тюшген пайланы тюз кюйде, адилли кюйде ярлыларына пайласын. Закатын байларындан алып, тийишли кюйде ярлыларына тийдирсин. Шо кюйде оьзюгер буюргъан буйрукъну Муаз бин Жабал бек арив юрютюп къайтды. Баягъы уьйге гелеген заманда оьзюню инбашында бир къабы бар. Оьзю уьйден чыгъып гетегенде шо алып чыкъгъан заты бар. Гьеч дагъы заты ёкъ. فقالت له امرأته, муну къатыны бугъар айта: «Гьей Муаз, أين ما جئت به مما يأتي به الولاة من هدية لأهلهم؟ Къайда бу бир затны башын тутгъанлагъа береген булай савгъатлар бола? Сен барып шонча иш этип гелдинг, сагъа берген савгъат ёкъму? Боп-бошуна гелемисен?» Муаз айта, радияллагьу ангьу, къатынына: «لقد كان معي رقيب يقظ يحصي علي». Мени булан бир къаравулчу бар эди, якъизун деп айта. Гёзюн айырмай къарап турагъан. Гьар затны санап тура эди деген. О саялы магъа ондан алма да болмадым, зат да чыгъарып болмадым, шулай гелдим деген. فقالت, къатыны айта: «قد كنت أمينا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر». Пайхаммар бар вакъти сагъа Пайхаммар бек инана эди деген. Сени уьстюнге сагъа къарамагъа биревню де салмай эди деген. Неге? Пайхаммар айта эди: «Лап да бек билеген адам мени умматымдан гьалалны, гьарамны Муаз», — дей эди. О гьарам затны ала деп шекленеми? Пайхаммарны янында сагъа тергев ёкъ эди. Абубакар асгьабаны заманында да кёп ишлени юрютдюнг, гьеч сени уьстюнгде къаравулчу, къарайгъан адам ёкъ эди. ثم جاء عمر, гьали Умар гелген. فبعث معك رقيبا, гьали сени уьстюнге къаравулчу, контроль салгъанмы? يحصي عليك, бар затынгны санап турагъан деген. Огъар бир зат да айтмай къойгъан. Умар салды деп айтмады чы бу. Бек уьстюме тюшюп къарайгъан адам бар эди деп къойду. وأشاعت ذلك في نسوة عمر واشتكته لهن. Бу хабар Умар асгьабаны къатынларына етише. Муну къатыны айтгъан буса да ярай, ма, неге Умар шулай затны эте деп. Мени эримни танымаймы? О къатынлар да Умар асгьабагъа айта: «Эй Умар, Пайхаммар да, Абубакар да этмеген затны неге этдинг сен?» فبلغ ذلك عمر, о заман Муазны чакъыра Умар. أأنا بعثت معك رقيبا يحصي عليك؟ Мен сагъа, сени булан къошуп биревню сама йибердимми, сени къарап, тергеп турагъан деп айта. فقال: لا يا أمير المؤمنين. Йибермединг, ёкъ, йибермединг деген. ولكنني لم أجد شيئا أعتذر به إليها. Къатыныма дагъы айтмагъа узру билмедим дей. Гёремисиз, бираз алдатма ярайгъан кюйюн къатынланы. Ёл бар. Тек ялгъан айтмагъан чы бу, къарарсыз. Къатыныма дагъы айтмагъа узру билмедим. Шолай айтып къойсам тюгюл эсе деген. Бу не деп айтды? Мени булан Умар не деди? Мени булан къаравучу бар эди деди. Къаравучу кимдир? Эки де малайиклер, Аллагь бар гёрюп турагъан. О саялы мен Аллагь учун бир зат этме барсам, олардан зат алмайман деген. Иши тюгюл эди чи, мунуки иши, иш бермеген эди бугъар. Иши муну пайламакъ эди. Амма бир ерде айлыкъ алагъан иши болгъан буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай бирлерин йиберип, гелген заманда, муна бу закатлы акъчалар, бу буса магъа савгъатлар деп айыра болгъан. Пайхаммар хутбагъа чыгъып насигьат этген: «Мен сизден биригизни йиберемен, бу магъа савгъат, бу адамланы пайы деп айтасыз», — деген. Уьюнде олтуруп тургъан буса шогъар, шо адамлар савгъатларын бередими деген. Ай, муну айтмакълыгъы мурады, масала, гьали бара чы закат алмагъа. Бир-бир адамлар оьзлерден малланы алма тарыкъ буса, закатны лап арыкъ къарнын алсын деп, бугъар бир-эки базыкъ малын бере, ма, базыкъ мал берейим, арыкъ къарын закатгъа ал деп. Бусурманлар бары да иманы гючлю тюгюл чю. Бирлери нечик де борчдан къутулмакъ учун халифаны алдында арыкъ малларын берме сююп къоюп бола. Бир-эки малны бугъар къысдырып. Нечик айта бугъар? Рашва, бу милициягъа берген взятка йимик. Шогъар санады Пайхаммар олардан шолай бир затланы алмакъны. О саялы бу Муаз бин Жабал оьзю булан савгъат гелтирмеди, Аллагьдан къоркъду. Уьюнде олтуруп тургъан буса, о адамлар бермей эди чи огъар бир зат. Умар асгьаба о заман муну англап, радияллагьу ангьу, кюледи деп айта. وأعطاه شيئا, оьзюню янындан бугъар: «Ма, шуну бер къатынынга, шуну булан рази эт къатынынгны», — деп бугъар берди бир мал. Муна шолай агьзында шекли затдан сакъ болай деп айта. وفي أيام الفاروق. Гьали Умар асгьабаны вакътисинде бирдагъы шулай болгъан ишлерден. Бугъар, муну артындан Умар асгьаба йибере Язид бин Аби Суфьянны. يقول, айта туруп: «يا أمير المؤمنين, гьей муъминлени башы, إن أهل الشام قد كثروا وملأوا المدائن». Шам шагьар, гьали шу Сирия. Сириядагъы, Сириягъа къарайгъан бусурманланы башын тутгъан адам Умар асгьабагъа яза. Язид бин Аби Суфьян деген гиши. Гьей муъминлени башы, Мадинада Умар асгьаба, Шамны агьлулары кёп болду, шагьарлар да толду. Булар гьажатлы оьзлеге Къуранны уьйретеген, динни англатагъан адамлагъа. Магъа кёмек эт, гьей бусурманланы башы, деп Умар асгьабагъа кагъыз яза. О заман Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, чакъыра беш де адамны. Алты бар деп айтгъан эди чи Къуранны жыйгъанлар. Мунда бешиси, алтынчысы дюньядан гетген буса ярай. Бешиси де сав вакътиси Мадинада. Бешисин де чакъырып айта. Кимлердир олар? Муаз бин Жабал, Убада бин ас-Самит, Абу Айюб Ансари, муну кёбюгюз эшитгенсиз, Абу Айюб Ансари деген асгьабаны. Ва Убай бин Каъб, буланы барын да охугъанбыз. Ва Абу Дарда. Бу барысы да бар ютубда, бу асгьабалар. Барысын да охугъанбыз, алгьамдулиллагь. Бешисин де чакъырып, булагъа айтды: «إن إخوانكم من أهل الشام». Сизин Шамдагъы бусурман къардашларыгъыз менден кёмек тиледи, оьзлеге Къуранны уьйретип, Къуранны маъналарын англатсын деп. Сиз магъа кёмек этгенигизни сюемен, сизге Аллагь рагьмат этсин, деди. Сизден уьч адам болса бола, деди. Барыгъызны да йибермеймен. «فإن أحببتم», эгер сиз сюйсегиз бешигиз де, «فاقترعوا», чёп салыгъыз. Чёп салып, къайсыларыгъыз да чыкъса, шолар барарсыз. Яда буса, яда мен сизден уьч адамны оьзюм сайлап къояман, деп айта. «فقالوا», олар айтгъан: «ولم نقترع؟» Не этейик чёп салып, деген. Абу Айюб Ансари شيخ كبير, о гьали уллу гиши болгъан, къарт, деген. Ва Убай буса رجل مريض, о да авруйгъан адам, деген. «وبقينا», биз نحو ثلاثة, оьзю намусу уьчюсю де бар чы. Биз уьчюбюз де гьали къайда да гетип болагъан кюйдеги уланларбыз, деген. فقال, Умар айтгъан о заман: «Яхшы, барыгъыз Химсгъа», — деген. «فإن رضيتم حال أهلها», Шо Химсдеги сиз баргъан адамланы гьалы яхшы буса, эй, сизин къабул эте, сизге абур эте, сизин айтгъаныгъызны эте, сизин къуваламай, сизин булан ябушмай. Шолай гьалы шо адамланы яхшы буса, فخلفوا أحدكم. Шонда уьчюгюзден де биригиз, Химсде биригиз къалыгъыз деди. Химслер гьали барысы да дав болуп, бириси де бары да бош майдан болду гьали Сирияда. Химс шагьары. Сонг, وليخرج واحد منكم, сизден биригиз Дамаскгъа барсын деди. والآخر, биригиз буса Фаластинге барсын деди. Гьали шу Шам деп айта, шу барысына да Шам дей. Фаластин де гире, Сирия да гире, шоланы уьчюсюн де гьарисин гьар ерге пайлады. فقام أصحاب رسول الله, шо Аллагьны элчисини саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалары оьзлеге Умар асгьаба буюргъан затны этди деп айта. Химс деген шагьарда, Сирияда, Убада бин Ас-Самитни къойду. Абу Дарда деген асгьаба Дамаскгъа гетди. Ва Муаз бин Жабал шу дав юрюлюп турагъан Фаластинге гетди Муаз асгьаба. وهناك, шонда Фаластинде, Муаз, ваба деген аврув бола, адамланы арасында яйылгъан аврув. Шо аврув Муазгъа да тийди деп айта. فلما حضرته الوفاة استقبل القبلة. Оьзюгер оьлюм ювукъ болгъанда дей, къыблагъа багъып бурулуп, Муаз бин Жабал башлады назмулар охумагъа деп айта. مرحبا بالموت مرحبا، زائر جاء بعد غياب، وحبيب وفد على شوق деп, кёп арив назмулар айта туруп, хош гелдинг, оьлюм, хош гелдинг. Къонакъ, кёп заман гелмей тургъан, гьашыкъ болгъан эдим сагъа. Досум, дос гелди оьзюню гьашыкъ болгъан досуна деп назмулар айтды. Неге тюгюл эсе, о гелмек булан оьзю савболлашгъан, нече йыллар алда, нечесе йыллар алда айрылгъан, къолун къысты кюйде къысып, исси кюйде къучакълап, оьзюнден айрылып болмай тургъан Пайхаммар булан ёлукъмагъа гьашыкълыгъы болгъан, бугюн ёлукъмагъа сагьат гелди. Къайтып шу оьзлери, гёзлери булан гёрмеге. Сонг кёкге багъып, къарама да къарап айтды: اللهم إنك كنت تعلم أني لم أكن أحب الدنيا وطول البقاء فيها. Есим Аллагь, сен билединг, мен шу дюньяны сюймей эдим. Дюньяда узакъ къалмакъны да сюймей эдим. Дюньяда узакъ къалмакъны да сюймей эдим деп айта. لغرس الأشجار, тереклер гёммек учун, وجري الأنهار, оьзенлер этмек учун, ай, уллу къалалар ишлеп, яшав, шу дюньяны леззетин алмакъ учун тюгюл эди мени яшамакълыгъым мурады. Гьар бусурман адам шолай болма тарыкъ ниети. Шу дюньяда мен яшагъан чагъы заман Аллагьу Тааланы разилигин де алып, Аллагьу Таалагъа нечик де бетим ярыкъ болуп бармагъа яхшы амаллар этейим деген мурат булан къалма тарыкъ. Шу кюйде гете алсам, бугюн Аллагьны алдына барма бетим ёкъ. Бир нече сама яхшы амаллар этейим деген умут булан яшама тарыкъбыз. Муна гьана шону айта тура Муаз бин Жабал. ولكن لظمأ الهواجر. Мен шу дюньяда къалмакълыгъым исси гюнлерде сувсап болмагъа дей. Ай, ораза тутуп, зувап алмагъа. ومكابدة الساعات. Шу дюньядагъы къыйынлы гюнлени де Аллагь рази болагъан кюйде, Аллагь сюеген кюйде оьтгермеге эди деп айта. Аллагь сюеген затланы этип. Уьчюнчюсю де, ومزاحمة العلماء بالركب عند حلق الذكر. Алимлеге, къайда алимлер бар буса, шолагъа ёлугъуп, тобукъланып, зикру мажлис гьалкъаларда олтурмакъ ниетим тюгюл эсе деп айта. Гёресен, Муаз бин Жабал умматны лап да бек билегени буса да, олар, мени билимим магъа таман, магъа бирев болмаса да боламан, Пайхаммар да шагьатлыкъ этди. Уьйде олтурмакъны сюймеди, сугьбат деген затны сюйдю. Муна гьана шо сугьбатгъа барыбыз да харлыбыз.